Koko bong jadi. Woi. Amat. Ayo, ayo, ayo. Ampura, sugra. Aduh, nak, nah. Nggih, sugra. Mara pesu. Sugra. Tiang jelema. Ngayah di pura. Aduh, untung nah. Oh, tiang mriki udan yang saking masih pun ngebut yang ada-ada ikan dikit. Kan jeron, jeron, jeron panyul gitu. Langsung tiang ngayah nika mapayas di taman itu. Pak repot. Kéngkén, Man. Karpet, Pak, tapi cuil kan. Pada tekan. apa? Ngapa gégé, gégé? Yes, yes. Aduh, lah, jangan malu. Berantakan aja. Cari tadi besi. Oh ya, suud tiang mapayas nagih tiang ngicén dija WC di kampung. Ini dah jalan WC, kadang dia nak lubuk. Kampil lah, ngok. Yang ngicén cara kangin ada PKK legon ngok. Gedé urut ini. Iya, ampun. Niki, niki. Nggih, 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 Bapak Petangi, Petangi. Nggih. Bupati rauh. Apa bansos lah. Itu karo. Pangot, pangot. Ada angka Desa Rai, ada. Desa Rai ada, ada. Desa Rai. Pangot, pangot, pangot. Cacing. Bakor, bakor. Cang sepan-sepan, main. Mangku, mangku, mangku sira bisa mangku baju. Mangku, mangku, mangku jam. Jam mangku Betara, panggilan mangku. Betul dong, ngomong-ngomong, sing mesti sisio, sing mesti sepan-sepan, main gitu. Tapi yang iki kadang apa dia bilang, tengah gitu. Yang nunas beda dana kita gede yang sampai. Ini Februari itu nama plus tuh. Itu sih. Nggih. Nggih. Jadi kita lebih jauh dah ngaji tinggal. Lebih jauh. Nah, niki, napi dan gumi niki? Kabo-kabo. Cukup kebong jadi. Benar-benar. Woi! Amat, amat. Apa orang atuk? Baru ubah sing bani. Aja né benar-benar né cang né cang main igel. Sing luung kita mabalih boleh enggak ada. Kena bolo né. Eh, sangat nih. Ya, makang gigi sing mendingan ganti. Adi ada jelema kok kene. Tapi orang ngandup jelema agat. Dan ngerti dari kiri masyarakat iki. Kok kene jeneng mregino. Kalane sing bisa karpet. Kamu ambil. Cak, cak. Pau. Cak sing mamah pau ya. Ya sing semuanya aku dicok ya. Armari kan bahas tak jauh. Sing kelakuan yang amah. Coba lo kan disuruh kalau jajal dot yang aja nunas ya. Ajak mah. Kedai kota ini. Baru buka teh bedik misi nasi. Kuah aja misi timbang ini jangan lagi. Padahal liu sadana ada nasi di bandar. Jadi bedik mana nasi. Ya, terus liu apa nasi. Ya, bandar Inggris jangan kina sarang mbok dan kolongnya. Mbok jangan juga gagal kolongnya. Pada anak muda lebih mau tas ya. Kada ada anak udah makan nih, nggak boleh jauh. Tukang kok mau gawe mandi. Terai. Siapa bilang? Ih, hah? Terai. Iya. Ade Rai. Iya. Ade Rai. Tahu, geng, ada kena hujan, geng. Ade Rai. Apa saja? Saja ning ini nih, didian ki kalian ki mau ki jenengnya. Saya kan sudah taunya tidak dengar apa saja. Yén kéné luwih karya di Pura Désa macam-macam kéné. Belum, belum. Pura Dalem Maspait. Adi Pura Dalem. Pura Mataram. Eh, ini macam-macam Persimpang Agung, ini macam-macam nih. Ija kadén jagat Jupaya. Jadi gimana? Lah, mangko dadi benar. Oh, kekeran. Dah ini macam-macam kekeran Manik Gunung. Oh, tau misi Manik Gunung kan? Ah, mangku belih orin. Cek dokot udah mangku iso. Eh, Nyai. Siaga, Nyai. Wah. Nah, pakai tuh belum. Mulai. Ya. Ayo. Maju. Penabuh sayang tanding. Ada, ada, sama. Istri ya. Kéngkén lo kipak-kipak pesu. Iya, tarik-tarik dah. Kéngkén mana? Ini baru mémén cang gitu bener. Saya nggak boleh gitu sama mama, nggak boleh kayak gitu, anjir. Saya bantuin mama naik, turun, saya. Eh, eh, kalian kucing butuan. Awak kucing butuan. Rai. Apa? Eh, nggak bisa turun. Ya, emang ini bahan ini baru pecah sekali apa? Di sini. Bantuin saya. Ya, kita luh pesan bekenah ya. Bantuin mama turun. Ayo sini, nak, ke sini. Tuh céléng tuh nanya tuh dia masuk. Waduh, bodoh. Bisa lagi, Bang Supo. Aduh, Bang Supo. Ija ngalih cara dini di kekeran. Di Jawa sih, Pak. Beli kapan tidak lima beli kapan ke Bongkaso. Artinya? Yang depan dari pergi penonton luar biasa, tepuk tangan ini semeton di tiangnya. Aduh, luar biasa. Tuh, coba yang kebalik ini, jangan sini ada yang balik, ya. Kasih ada sesuatu napak pertiwi, nak. Oh, sing Sesuatu napak pertiwi. Oh. Oda alam di Pura Persimpang Agung. Ya. Wédang datang bulan tawangi. Apa? M. M tuh. Emon. Sepahan. Dadi macam-macam ija kadén mengui dédé. Perawan, ya. Bandung lah. Ija kadén di tongos kencaran. Ija. Dur kelabah mesarung kampil. Dini bling luung, no. Ya, nyiram sing cang lain. Tadi ya. Kok cara dur kelabah. Isi dadi gitu deh, Rai. Tapi luar biasa. Ah, jangan beli, sayang. Awas, songketnya, sayang. Deh, Rai. Iken. Cina ini PKK. Iken. Duh, Ratu. Ah. Ini baru keluarga besar doang ini. Besar, nih. Maunya gedé satu berat. Oh, jadi ini tuh dari dapur tuh bisa baju putih, kulit selam padang gitu. Eh, ini macam-macam kan lagi selam. Tuh dari dapur baru. Sing selam ada nih. Apa? Pelung. Waduh, baik cincin. Ija sugra titiang. Sugra Pak Klian. Pak Klian sama gigi namanya Klian apa? Klian apa? Klian kasih. Ini macam-macam. Gung Aji Mangku, udah nyongkok niki. Kan Gung Aji Mangku. Ini nyongkok, ini terus bercelana Gung Aji ke pura. Musuh satu. Ada ya? Sing benar sakit. Sing dadi itu jadi rai. Demen natin sangat tulung ayah dini di Pura Kesimpang Agung saja toh. Saya demen dong ampis. Jadi gitu, dan besawitra dini jero mangku Panyul. Dan akéh masih sawitra dini tapi sempat masih genah saja toh. Tapi gitu. Jadi ngigel gua happy liang. Oh. Banyak uus ngigel eh. Begitu? Mana pesing. Dong hitung gitu, yang penting pada nak hitung, Bang. Ini hitung, Bang. Panitia ya ada ya, tunas sing ya ada antos. Antos sing ya. Antos pakai. Jadi gitu deh, Rai. Oke. Luar biasa nih, yo. Apa ada luar biasa? Dua ada karpet. Ini karpet. Tuh, nih terpal ini biru. Nih karpet nih di Jawa. Apa tuh? Padang. Nak balik liu. Apa? Di luar negeri. Apa tuh? Kuala Lumpur. Kira simpan tuh. Oh, yang penting ngalih timun. Ada timun. Timun kan apa kalau dulu simpan. Dirai. Apabila? Kami. Kami. Apa dan kami? Kami. Apa kadang gitu? Kami. Ada jangan disalahin sing kami. Kami, kami, come here, come here, come here. Come here. Ibu dong. Rani, kira-kira ibu ah? Iya. Eh, bungut nih teman. Modelnya yang makan gigi sini, Bu, udah tersinggung yang Bu. Tapi begini, bungut dan bungut dan polos. Polos, eh? Molas sama jajan. Siap, Bu. Oh, donggi sama jajan, sang, oh. Iya. Bang Pergino di samping tuh, jang, oh. Dia cak beli, no? Maksudnya? Nang abang jajan beli, kan? Pengen. Kalau itu ada jajan sampai jauh, nih, man, jajan. Oh, ada di Bali, ya, man? Kan cerok orang dundung. Kengken, man. Tukang PKK ini ngabang jajo, ring Cianjur. Oke. Anjur kan jangan jedok aja kali bang. Oh, bapak kada cak, jangan sampai cacat. Segera, jero mangku. Anak jadi. Lucu ya. Eh, gua ngaji toh. Aduh, kok jelek tuh. Eh, jauhnya gua ngaji Rahayu. Ayo, Rai. Daya manik. Pasti jatuh cinta juga bapak tuh. Saya sih jatuh cinta. Adi ya? Pikir jang lah sebab bapak tuh pusing. Oh, jang tak pikir ya. Saja oleh bumi cak tenang aja bayu badung begending-begending. Idot gitu. Kasih. Dot gitu kan kasih cahaya di pura ini. Sing pasti bapaknya pirang ujung tuh. Eh! Sing. Apa lagi ya? Pirang. Waduh, orang di Bang Kido mati di mamuin tarik. Asal jam kene eh. Penyanyi Bali legend asal jam. Iya. Biasa. Oh, jadi lah kita juga gede sinyal. Itu kena akad. Sing lama bisa gosip, rawan anak sing. Idot itu apa sih? Sing, ya udah, cak uyuh dia ibadah. Sahabat ibadah. Iya, dot, ikan iki aja. Jero mangku, ah. Jero mangku niki diajak mau sesuatu niki sini saja, nah. Si Bani, Cak. Ada ya. Ai. Ada lagi macam-macam. Makanya anggap ya, Mak Dani, boy, ngal ke sono, ngigal aturannya. Yang lewat sang jam 5, siap. Yang lewat sang jam 5. Ada ya. Oh, sang aturannya. Ada gitu. Jadwal sang mien ya, Bang. Masak mien. Oh. Wah, wani-wani, men. Macam-macam. Apa? Ke dulu. Dinyanyi. Masih jadi ke hidup, Pok. Beda mati. Lo di mana ke? Kenapa? Sing aku. Kéné lu nganggo pisaga. Tadi ya. Sing kiat atau. Apa, Bang? Wah. Penting masak. Salah. Eh, di pura yang ngatur ngayah nah. Betawa aja nih orang juga kemarin. Tepuk tangan buat Sekar Gong titiang luar biasa niki. Ijal ipak nggih bakat kok. Apa baninya? Bani, bani kok muntah kok ini maju. Saya demen saya dengan penabuh paling ganteng ini. Sayang. Oh, itu gedé nih, kan jangun nih. Nih. Main aja pada cingak nih. Saru beli jak kempur kan? Oh, dua aku gedé. Sugra. Sira pesengan? Sugra titiang Jero Basir. Ah, sing cocok. Ini ada nih. Jero Gedé Basir. Konén, menang, konén, menang, baru gedé gitu. Oke. Oke, Mas, eh. Bosar nanan, nalo celana. Eh, eh, Pak Tingkong, eh. Ini ada sana? Pak Tingkong. Emang lo Bapak nu hidup? Weh. Ada gitu. Mapan makin calonarang sing misi watang, ah. Hah? Pak Tingkong watang, ah. Ah. Eh, butuh, ah. Eh! Lan, lan, lan. Boleh kita jadi pura cicing, Bang. Ini ke mana? Wi, apa? Ke mana, Wi? Dingah. Cah. Oke, nih semeton di kekar kan mau mana ati bed. Ada nyi macam-macam udang itu, nak. Tinggal Raja Ratu Sakti itu kerem. Bintik-bintik. Eh! Sing dadi gitu dirai. Sing dadi. Ayo nih. Ini mati ya nih. Mana nih? Sekali aja tuh. Ih, basir nonton. Ini aja saya cocok nah. Kau itu nggak boleh kita pakai, tau nggak? Eh, bungut di kakek-kakek wak muani blegar. Eh, contoh nih, dia bukti nih. Ingat nih, dia cakep. Mau, wih. Siap. Kita ada bukti nih. Ibi ngajak-ajak ke tinggal ke beleng kan, ih. Eh, kan. Mani yang lihat cang igal ben main cang sing nak sing. Aduh. Lucu yo pada kencang. Lagi di, iya. Eh, kan cang igal ke beleng. Ah, ya, bagian kan jaga di beleng kan di bedugul dulu. Dirai, dirai, ngencang, dirai, ngencang, ngencang. Main aja tuh, mererian di bengang tuh. Sini. Apa tadi ini ada nak dua sing gitu. Orang sing ada lelak ini. Coro. Terus kene. Eh, kenapa itu ada lelak? Jangan lama itu masih kenal. Begitu ada sang dia nak mesti kutil-kutil. Ini namanya dia biar tak kenal. Tak bilang kamu ya ternyata ada lawak legend. Iya. Ini Kak Petro. Iya, mana Kak Igal? Ini Igal. Coba kiang sakit nih mati. Kak Igal, ayo banyak sakit. Oh, nyak. Setengah, 05.30 di Dina. Tak bisa gitu lah. Jadi ada di mana dia? Oh, mau pulang. Pulang ke Bina, nih dong, orang. Karena, orang. Bu. Kau nak ceng delik, tenang. Ayo, Bli, Basir. Sini aja. Lawan, lawan. Lawan yang di dalam, lihat, lihat. Ayo, Bli. Di apa itu letak dulu? Maksudnya, Cel, boleh nih itu nak isen gumi tuh, gumi-gumi perlu simpang ya, simpang agung, dunia macam-macam. Ayo, Bli, joget, Bli, sayang. Ibing. Hah? Ini apa wénten, kalau kénten, kocap sesuai sama ayo joget. Oh, gitu. Ayo, siapa yang pimpin? Kata kalian. Ayo, yang bagus juga, nah. Yang mana? Nanti yang bagus dapat hadiah dari Moge Kiki ya. Dua orang dapat hadiah dari Moge Kiki ya. Tahu ini nih? Iya. Mana Basir, ya? Bapak bisa. Mana, mana, mana? Bang jadi orang seni yang tinggal apa tuh? Ini cara dongkang. Jadi macam-macam. Hah? Dongkang. Ujung bisa. Onden ngayah ngibing kan sing enak. Apa kuwi onden mayah turun, mampus. Aduh. Mana adiknya tadi? Ya. Sini, sayang. Oke, Kiki ambil hadiahnya ya. Ya. Nah, jani mana dia? Gus. Maju, maju, maju. Duduk. Gus, Gus. Nah. Eh, Gus main karena Gusnya baru ngedang oke main, Bang hadiah. Ayo, maju, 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 maju. Sekat, sekat. Ya. Ambil ya, Rai. Mau? Sini. Karena Gus tadi bantuin oke Kiki, ayo. Ayo. Benar, benar, benar. Karena bantuin di sini tadi. Iya. Oke, Kiki kasih hadiah. Benar, benar. Maju. Benar. Nah, ini mau kemana sopo jago? Sayang, nih, namanya siapa? Hah? Aduh, nak bisa nyeting pedih. Nah, kelas berapa? Oh, kelas 4 SMP. Boleh mijil? Leleng. Nangis oleh ini. Mula kapos-kapos sih nyerak dini. Tapi luar biasa ya sesemuanya. Iki bagi dua ya. Iya. Dona nyengking nah. Karena Krisna udah mau bantuin ngogék Kiki naik tadi. Nanti ini 50. Bisa nih. Nanti ini bagi ada WP, coba tukar ke dagang nah. Nah, nah tukar nih. Tukar nah, nyebang adiknya nah. Kabiang apa pis? Kabiang apa pis ya? Oh, dia ada. Eh, apa? Kabiang apa pis kondom? Eh, Krisna, ini 50 kalau biang apa? Hah? Saté. Ben, Ben biang apa? Hah? Kakak dan mama sih. Tadi tabung ya, tadi dulu sama mama. Nanti kasih nih, nanti kasih 50 nih. Udah peso WA. Oh, ini dia kan? Emang peso sih dia. Tepuk tangan ya buat pengibing luar biasa. Oke, tuh, nah, nanti follow Instagram Oke Kiki ya, @Kiki baju merah sayang ya. Hei, kingkong ini no. Kan kalau main tuh duduk-duduk ya dua. Sing masih lur dalam. Suwun montong makonyakan. Kang, Kang. Suwun mane jua elingi. Siap, saja dulu. Swadarman raga dini nyeraga ring Ida Sesuunan Tari Pekulun Sapu. Ida Hyang Betari, ada lantas di tengah Swadarma. Seken dirai. Nah. Kenyah amah cicing ya. Sakéwala lo. Selamine raga dini dadi sisya. Cek sing ada 2 bulan cek kebo sajan jagat apa ki mau itu masih nawang. Seken cara munyin mok, ah. Mok sing inget lah nah. Mengken-ken. Tuh. Mangku, eh. Oh. Ini mangku nih, nih belepan nih. Langsung ke tanah. Cang tumbén jani nengah mangku koné. Ya, tamu di Betara, tawang. Nah, tuh, sana. Tuh, ané mawinan kebus jagaté. Minab tuh, ané mawinan. Singsal pamargi Sang Prabu, sing kéto. Oh. Prabu Jagra Wilis. Oh, Jagra Wilis. Ya, sahananing titah, sahananing demen pajalanan sing nganutin swadarma, sing kéto lho. Seken. Nah, jani kénkén, tempat jani lo pang sing kebus kéné, terus ujan balas banjir, banjir, ujan sakéwala angin. Kebus jagaté sing rerén-rerén lho. Jadi pasti ulian mbok, pasti ulian ya. Merkénkén. Rerén dong sing kéto. Oh. Jadi tangkil Ratu Hyang Betari. Ida tunas pamargi, Ida tunas pamargi. Banyak tis jagaté. Sampun. Nah, yén kéto lalu tangkilan Ida. Kemudian tuh, bakal kajanya. Mangkin kéto. Jalan ibu tua menangkil. Jani tunas aja pamargi. Mapan mangkin Ida harus matetenger. Pang ada masih sesini raga. Enda.